Hello. Da nilitum Borjan Rak mate 21 nong Borjan constituency Arlu. Abang so Arlu alo so bang so longle alam ki ke lahelo solar project ula so ki biji po adim. La banke men tisu arong along le la pen arong abangke atum kadu ko pen rom proxy ne do sarkari kamra kadu ko wi atum cek muku pete. Sitame la bangso arong along leke la tumke ke wang mi gali la pen Bangladesh pen ke wang akar bi dagali la pen konane China pen konane pen ke wang mi la ponson Bharat to pen ke wang akar bi mane Manipur pen ke wang akar bi gali la mane lasi la so akar bi tumke da ke do ke pini pen ab la ke do gali la ke do garin la ke 1940 ani kan pen si dak rong ke seng la pe la tum 1940 ani kan pe rong seng lo la pe la tum chung e cho som lo la pela tum bong girjeng ki bilo je mula lohan ki endia phan thenglang ki endia dim tamu thengpi thengprang da siksa dei la pen kopine lohan ki endia phan da siksa dei putla tum kichi bi along le lo la pen alang tum la bang so ngong le ke rai lo la pen alang tum rong ki kim lo ta la bang so rong ki kim along la bang so along le ke la ke khali thai pu ke awi take mane la take khali pu ke awi athi la take atu kavita la suarong ke ladak si atheng alang dute dak pensi la tuke kereng la pen ladak ke le khapra awi ladak bangke dak le khapra kom la pen la tum dubba jene ka lapu jinsu meme la so din ke tohar ta ave la pen ring lang chu sokita ave la pen ason la government pen council pen pin ya facility ke lomdun kota ave jinsu meme chongdat chotulu chot pensi asumara tum pan kunur kom pensi la tum lu ka pachar tante non la council sor la so completion na paisa kar I la pen solar projects la so kene 18,000 bikha la bang so long le mentu so long le endelo prote la mentu so arong ara tum kona ke katlo kona ke dam ponte la tum pan adim than thejima ke dodim non ke long le phelang ke chingkin lo lasi anu tina dak borjana long em nangman lo MDC nangman lo MDC nang hai ma angde nang som si chi wang bom si hai bom lo boda anu tina la long le ke jor anu tina long le de pa thur pa la poja lasi la ba khai tum phan bang ke thang da chupu tek the boda la kar dia tum thir pen majority ke dodim mangte along le bang thi thuro hala paro ahom ke dodim Nagaland border puitame hala bang khai dodim ang latum tengkheng da mai bota la men tu sorong along le rong sor ki dupa along le ki thi la pen la hai kachine ko no bangge la ke meme la ke la pen in ton dai CM da la ke bangge jinso nai kar bia kai ban e kai pan ji jinso nai la ke athela solar project ko hormu bangke nane Telangana nane Hyderabad nane Chhattisgarh Bonwanchal lahai Kerala haraputa bangke ki birang tung lo lahai ta setame bang hadak bingtung te pepolo bingtung te dim ke la so gas meo e kusira tung na chini da la silahai transfer la si pu bethe ke man nang pale igla hai la per kar biang lo tamla plur dung long ta la tum hatak solar project bidai pula la solar project ta da rat pur pa lo uni delo amala pu borjana na transfer lo lake ilitum to nanji ilitum hin ke mana nange athema halabang so adimolong 18,000 bikas labang so along le along so area da inglong ara society malong le haladak especially non mentiso area penchenglo ki ong nai kala mentiso area long mensi long le ki tum ki ong 10,000 plus se achiri bangge hata dimji ko engka halat dak ara tum halabang so 10,000 so say along lay along latum bang pu sarpisar ani pen check in hin kichu e tolom kadu ka hadak tolo lai tum ga long lo la pen halabang so ara tum sakuri baguri abe osumar tum han logo pachali pen chenglok a hen ka chalana son chenglok halabang so apene along le long ke do athing ki thengprang ahan kadu kabe kachuri pensi latum osumar han logo pachali la pen ke latum hem tak chalana jongsi no la bangso
labang so along le yong si la ti jok lo to te halabang so ara tin kuna lo kadam ko ku biben lo gareng ko athil tin sapure council kan lang le lagen tin theklong dak lo la jasmet borjan aral tumbangke ka phiri su dadu rong tumbangke lapen ladak along le phelang ke konang ji pula boson angring doko lapen apot latum non kisung ahut kona lo ka chiri dampo rong aral tumbangke kamat ha kisung ason si doko lo lasin ilitum aphan birta nang pipen nilitum labangso me bangke phanang kok lo lasi labangso ame nilitum ke phanang kok bangala hello ilitum lake men tisu area pu aphanchot kalilo ladak borjan as a whole labangso constituency bhansi ke bangjilang ani akeno ilitum dokokji kopia posi dokok pelutang te ladak APDCL pen non ke bangji prapjin pen posi pul altum 18,000 bighas ladak solar project nangke nange somjia phanchi sikbong lasi labangso solar project kopia posi karbiang longlong nangkang vai pendak nangke bi ondung atum ke mathaji meselo posi mathapo athel tum longlia compensation long dunji ke posi binangan tum mathatai setai son pen tum dak kelang nangjia bangke longli ke kapre ka district long dadulang India angkang pana ke thedi opana state duda ta kopia posi bang ha North India South India tum kopia posi reject la ka reject la ba the bang ka la hello labangso solar jongsi nang inang somde polotang te haladak area pen 15 kilometers anke chutiki jote lo phan dak thang awar side depo lapen ladak kopia posi awar side de polotang te radiation alam duda solar ke isi lake energy jakong kipia hormu lake factory industry tetan kerani ji apa lasila dak jong sinang edat pulotang te ilitum adung arai alam kido ilitum akhe lapen ladak do thulang ke som ahormu anda kan hok labia pan lake tetan khayal lake laisilo lasi bang kaprek a district atumta e ok eprana phanda me pa joksi kari jeglu lahai project lo poling itum ki deng dunere nanji ga alam kali ladak ili tum o kapran mantai tum matha ponangji lapen isona bangala hello uthot haldak ni tum birta kelong thu bangke labangso solar project nang e develop tang te ladak pen men tiso area pen bonglong terang ladak rong troksi nerkep kapuri doda so se derna laso area lo bangke bang ningkan ko an pene ningkan pharo ningkan ko an pene dak longle kirai tang lo check in him lapen tharwe jangphong kadok avita me dak ke som tang lo non phir era pc ladak arab to bang phan ke latum labang so solar project na elopote tharle vek pola ke na lo dak arab tum ke kat poke kona lo ke do poke hem already ki thir tang lo de lasi nili tum bena bang ke la bang ke totally si ne tum APHLC pen ke don nun de lage athema nili tum kar jap ke lake kar bila pen inglong aso phansi ar kar jap binda pot ni tum ke chedon the thelo labang ke clearly lo kar bi anglong autonomous council afar lapen ako number ke thomang thuna number ke thoma bang ke kopilo ke pugi hada kara tum han ke NC non cadastral polo lake kopilo pangte asam survey tum wangwelang setame lake il tum dak revenue department pen pata pime tang de piniani kopi pot pata pipere lo kopi posit biware lo anajir kidi lake karbiang lo district putang de loke pata isu lap nang po pipedat anke amen ke klang thu ke klang nun thu bangke pata ke long thu bangke tuliram rong hang asupu sengdon rong hang lapen sangpi kache teron pi lake tuliram rong hang hemasor lo lapen amar singh kiso lake tum chini loke iye min chas loke ente lake lapen sim taru secretary kache rong BPMAC lasi las dolang setame la asi paklang konsolo lasi non nili ki pudam kang tung bai tum kachini dam kang tung bang kalang lo lahai IEMC ma tu ma sekretum ancolong le dem ma lang lo ne karju kang tung bang ancolong le dem ma tum ahem an ka chepang tu non ki duk det akar biar rada phan ahem arit jo prit ha thumasi long le ki thi polate therak me mi alam lage non bangke itum kachini na ya bangke latum si council ong ke dolo council ong latum si ke charilo karbiang long da latum si ke charilo
tang de la tum ke jakong si ke wan thunang po jakong ki wan si rada so phan si ante ason facility wan pisi ke lang kalam nang po ke kopia por rada phan ke ther ke ha de komanela omor sing ki so bang ke phone pen si ke lopu hala ronga signature kosong song lo gang pura tuma signature wan lo ma pu NOC pa la son si ke ther ke ha bio la pen jong si la bang so area jong si NOC mate nang che don dun de pulo tang de police ang pande bipu ne Karbi Anglong autonomous council ki ja CM tuliram ro hama che challenge lo police ke comment tu akam ke bang ke kahe no ke claim to masi police ke ne nahi law teng ke neli IPC CRPC por hilap lo satame na hok ta ke me tum bhansi police ne nang ji thenai puna tok te hoda clearly lo lamang ke setame threatening pulo tang de komalo ke ther ke hap 503 IPC ateng pen Omor sing kiso la non la tuliram rong hang council abutung depan dek ni lagi nyap nang ni lake rada fan threatening lake de threatening lake kemi o horm kali ke ther ke ha pulotang de mo ke theng ke chok do pa lasi nile tum ke non penda clear lo APHLC tum ke nang che don munde jong si ako claim that pulotang de nile tum bang ke lake high court ame supreme court ame ke dam mi fan 6 ponlo lapen ke bang jilang army tame nile tum APHLC pen ke arjap thip ji labang ke clear du nele tum pen ke lapen public demand de latum bang ke bang labang solong leke ame krijang proof pensi latum ke e karche lapen ningkan ko an pene tame ka cerai lasila an cerai deda pitame lason ke claim po bang ka lang tum chedon munde kusi tum han bir tanang pi lapen lo tengke nang jada sor government atumle nang claim ji project nang eji positame rong arara tum jongsi gangbura tum SDB tum a signature pidun de det chedon de det polotang te forcefully pen la dak nang kim nang rang elake lo teng lake un elake claim masi une athema la dake public atum ari deng si jakong do lake goson si illegal bang hem rit ki thir tang along lele goson si ki thibori polake lake lason ke claim apot la bang ke nili tum strongly vi ni tum condemn lo pe ala council ke jato ampan lapen do thulang kopia posila tum sigarel non la ekdom ke tong se kot pen ke ther ke hapen tame labang so project nang ipu kopi posi tong morelo athema tum angkrak pen birta kelong pulutang te 400 crore ke pinabdik ke sisi nang release pu la so poisa aphansi la EMC am tum ke amek chubilor lo ke hala pu karbiye ladak borjan arrat aphan future kamat hadam na hokta theklong de athema laso solar project jong sidang edet pulotang de itu mi oke pran man kahe nopo 15 kilometers ke lamsolam gali lake dak hidi piano nang lerowi athe dak hidi pipen men ti sone kon kilometer toksi bak sedoi la pulote dila ile kai ke la 0 point le kai ke lasi lason e ok pran phan kahe no lapen illegal pen longle la poson ki thibori ke ne tum APHLC tum chedong de lapen APHLC tum ke la rong troksi nerke batum labang so ake hang ketara malong nitum APHLC tum arjap dun thip ase pherang kyang no niltum lardak pen pachini lo lason ke ther ke hab dokok lotang te lake rad phansi panep nai gali non council atum latum phan ase papanep nai busini tum epil ako papane bi nitum jongsi lason ke ther ke hab dokok konde lake media pherang ke thengno nalitum pantame lardak pen niltum nang pachini dun lapen kirang jilang ani lason la rong troksi arad tum phan ke ther ke hab laposon ka vidya je phansi ne litum APHLC abutung bentame chuning ridulo lapen nile tum alang litum laso rong troksi akar iya bang kalahan lo long le pata isu serak na poda ladak project bang kene tum tuteli si ladak ban kene tum ke nang ne pulo rong arata nang ne pulo setame non dobom rong troksi rong lerkep arata tum bangke immediately latum phan long le pata bang isu nang po long le pata pinang po ladak long le pata pilo pon ke dothir po lapen latum sedame ason awar sailong ponpo sedame labang so project la APDCL latum nangke la solar project 18,000 bigha sa bangke dak nang bi beda nangji akhe la so project already bang hapulang kajang natame bang ka reject tanglo kopi apot pon de la son bang reset kente non kapre ka thai bang ka beda lo masila borjana rat du pulu ya alam ke borjana rat ke luwo apot ladak nang bi pon etong compensation enun pu palam lo IMC am tong kamata lasi borjana ra dule non ke kali madi lule lo lake lu si dule lu masih lule lapen itum hele tumi son pa pachini dun kang tum bang kalahan lo APHLC phan ke lasona ma thatabri kaprek organization atom bang ke nang tum compromise utai APHLC tum ke klar dak non da ultimatum siam tamat ne tum ke 0% compromise
0% tolerance labang kan itum clearly thanok dah nitum compromise me lepen la sona naga pasik sak nitum cecak cek kasi kelang jelangan ni anmang ke nitum arja bun timji larong tok siarat pan lain nitum macini mak strongly appeal the APDCL and the Karbi Anglong Autonomous Council not to establish solar project in Mentiso area. Therefore, under 21 Nong Borjan constituency. Therefore, if the Karbi Anglong Autonomous Council as well as the APDCL overrides the consent of the villagers under Borjan constituency, then we will anyhow challenge before the Honorable High Court as well as in the Supreme Court in the days to come. So we therefore appeal once again to the Karbi Anglong Autonomous Council and the APDCL not to establish solar project in 21 Nong Borjan constituency under Mentiso areas. Thank you.